مؤلف عدة كتب. هو يعمل الآن في منظمة تبشيرية، لكن اهتمامه الأصلي هو في البلاد اللي هي restricted، يعني البلاد التي يحظر فيها التبشير باسم المسيح. ده اهتمامه. أكمل خدمته في 30 سنة 30 years في البلاد المضطهدة أو اللي بنسموها restricted countries. في خلال 40 سنة مثلا الماضية قاموا بتوزيع أناجيل، تدريب الناس اللي في هذه البلاد المضطهدة على كيفية أنهم يصمدوا أمام الاضطهاد، وكيفية أنهم يشاركون بإيمانهم مع الآخرين تحت ظل هذا الاضطهاد. خدم في محطة إذاعة في الفلبين، قعد فترة تعلم اللغة الفلبينية، واحتضن هو وزوجته حتى طفل فلبيني هناك. في هذه الفترة وهو موجود هناك عمل سفريات كثيرة في الصين، روسيا، فيتنام، كمبوديا، الهند وبورما. ده النشاط بتاعه في هذه البلاد. من هناك قصص كثيرة. Several stories. I'm sure Paul will tell you about the details. We're just giving the highlights. قصص كثيرة، لكن من أهم شيء إنه هو نسق مشروع توزيع 1 مليون إنجيل وزنهم 232 طن، وهو ليس توزيعا وإنما سمي تهريبا لكي يدخلوا في الصين، ونجح هذا المشروع. كثيرين سمعوا عنه واعتبروا أن هذه مغامرة خطيرة أنه يقوم بهذا العمل. هو مؤلف أيضا 5 كتب، منها كتاب مهم للتريننج، تدريب المبشرين، وصدر ب44 لغة، يوزع الآن في العالم. أنا مش هاخد وقت كتير. I will introduce Mr. Paul Estabrooks. Good. Well, good morning, brothers and sisters. صباح الخير يا جماعة. It is a special joy to be with you today on this special occasion. إنه لسعادتي أن أشترك أن أكون معكم في هذا اليوم. I am grateful for the invitation to be here. وأنا شاكر لدعوتي لأن أكون هنا. Do you have my PowerPoint there? Can you ask her to put that in the USB, or just to plug it in, because I can change the slides that way. Okay, I feel very comfortable here today. أنا أشعر أن أنا مرتاح جدا هذا اليوم. I live in London, Ontario. I live in London, Ontario. أعيش في لندن، أونتاريو. And I go to West Park Church. وأذهب إلى كنيسة ويست بارك. We have 4 congregations عندنا 4 congregations that مجموعة meet at the same time. يجتمعون في نفس الوقت. Of course, the church was originally English. الكنيسة كانت أصلا But بالإنجليزية. we also have a large Chinese community, ولدينا أيضا مجموعة من الشعب الصيني، an Arabic language community, ومجموعة أو جالية اللغة العربية، and a Spanish community. وأيضا جالية إسبانية. And I have shared in all 4 of those services in our church in وأنا London. اشتركت في هذه الخدمات ال4 في الكنيسة. And I have visited most of the countries that you probably have come from. وأنا زرت معظم البلاد التي ربما قد جئتم منها. And so I feel very comfortable here with you today. لذلك أنا مرتاح هذا اليوم معكم. I want to draw your attention to a passage of God's Word. أريد أن ألفت نظركم إلى آيات من الإنجيل. From Paul's second letter to the Corinthians. من رسالة بولس الرسول إلى أهل كورنثوس، الرسالة الثانية لأهل كورنثوس. Chapter 4. فصل 4، أصحاح 4. We're going to look at verses 6 to 12. سوف نقرأ آيات من 6 إلى 12. Good. So let's read together 2 Corinthians 4, starting at verse 6, going through to verse 12.
دعنا نقرأ الآن. لأن الله الذي قال أن يشرق نور من ظلمة هو الذي أشرق في قلوبنا لإنارة معرفة مجد الله في وجه يسوع المسيح. ولكن لنا هذا الكنز في أواني خزفية ليكون فضل القوة لله لا منا، مكتئبين في كل شيء لكن غير متضايقين، متحيرين لكن غير يائسين، مضطهدين لكن غير متروكين، مطروحين لكن غير هالكين، حاملين في الجسد كل حين إماتة الرب يسوع لكي تظهر حياة يسوع أيضا في جسدنا. لأننا نحن الأحياء نسلم دائما للموت من أجل يسوع لكي تظهر حياة يسوع أيضا في جسدنا المائت. إذن الموت يعمل فينا ولكن الحياة فيكم. ولكن الحياة فيكم. The Apostle Paul says that we have a treasure within these mortal bodies. يقول بولس الرسول أن لدينا كنز في هذه الأجساد المائتة. Our treasure is the light of the gospel. الكنز هو نور الإنجيل. And we carry around this treasure in these fragile bodies that God has given us. ونحن نحمل هذا الكنز في هذا الإناء الخزفي الضعيف. And he says these bodies are made to carry this treasure. وهو قال أن هذه الأجساد صنعت وصممت بأن تحمل هذا الكنز. But we are very fragile. ولكننا هشين. He uses the imagery of jars of clay. هو يستخدم صورة الجرار المصنوعة من الخزف. A clay jar, if you drop it on the floor, will break. الإناء الخزفي إذا أسقطته على الأرض ينكسر. And he says this is how he describes the bodies that God has given us. وهذه هي الطريقة التي يصف بها الأجساد التي أعطانا الرب. We are fragile jars of clay. نحن جرار آنية هشة. But we can carry around in these bodies this great treasure. ولكننا نستطيع أن نحمل هذه الكنوز في هذا الجسد. And because these bodies are fragile, then we show the power of God. ولأن هذه الأواني هشة قابلة للكسر وتنكسر فنحن نشهر أو نوري الناس عظمة الرب. If our bodies were strong, then we could say, well, it's our power that accomplishes these things. إذا كانت أجسادنا قوية لكنا نقول أن أجسادنا أننا نحن صنعنا هذا. But because these bodies are fragile, ولأن هذه الأجساد هشة, when the power of God is shown, عندما تظهر قوة الله, then God gets the credit, not us. الآن الرب يحصل على الكريدت. get the credit يعني الرب يحصل على المديح والتسبيح والتنبيه. But he says these fragile bodies, these jars of clay, go through many pressures. ولكن هذه الآنية المصنوعة الخزفية تتعرض وتمر خلال ضغوط عظيمة. And he uses many contrasts for these treasures. ويستخدم أمثلة للنقيض منها حتى يوضحها. He says we are hard pressed on every side. يقول نحن مضغوطين ومسحوقين من كل جانب. But we are not crushed. ولكننا لا نسحق. We are perplexed. We are perplexed. Yeah. Is the second one he said? Which verses you go down? This would be in verse 7. Verse 7. فيقول I ولكننا think it's 7. مكتئبين في كل شيء. Actually, no, it's actually verse 8. Verse Yeah, 8. verse 8. Yeah. نحن مكتئبين في كل شيء ولكن غير متضايقين. We're perplexed, but not in despair. متحيرين لكن غير يائسين. We are persecuted, but not abandoned. نحن مضطهدين ولكن غير متروكين. We are struck down, but not destroyed. نحن مطروحين ولكن غير هالكين. The Apostle Paul experienced all these things in his life. بولس الرسول اختبر كل هذه الأشياء في حياته.
And as I've traveled around the world visiting Christians who live under these kind of conditions, وكلما أسافر إلى البلاد التي تعاني من هذه الضغوط I can testify that these principles are true. أنا أشهد أن هذه القواعد وهذه التي ذكرناها هي حقيقية. Paul says that as Christians, our fragile bodies are put under a lot of pressures in the world in which we live. بولس الرسول يقول لأننا مسيحيين فنحن نتعرض لهذه الضغوط في العالم. But God's power enables us to live beyond the challenges we face. لكن قوة الله هي التي تمكننا أن نعيش ونقاوم هذه الضغوط. We can experience the power of God in these fragile jars of clay. نستطيع أن نختبر قوة الله في هذه الآنية الهشة. And this is the exciting message of the gospel. وهذه هي الرسالة المثيرة العجيبة في الإنجيل. The treasure we have is the gospel of Jesus Christ. الكنز الذي لدينا هو إنجيل وكلمة يسوع المسيح. And the light of the gospel is what we share from our fragile jars of clay. ونور الإنجيل هو ما نشاركه في بين هذه الآنية. And this is a principle that you can see wherever you go. وهذه قاعدة أساسية تقولها وتراها أينما ذهبت. And this morning I would like to share with you some examples of people who experienced these kind of pressures. في هذا الصباح أريد أن أشارككم أمثلة للاختبارات التي اختبرها الناس. But who also see the power of God in those pressures. ولكن أيضا سنرى قوة الله في وسط هذه الضغوط. First of all, I would like to introduce you to Pastor Jihad Haddad. أحب أن أعرفكم بباستور جهاد حداد. I met him last year in Zakle in the Bekaa Valley in Lebanon. قابلته السنة الماضية أعتقد هو يقول زحلة. زحلة. في لبنان. And there are a few of you sitting here today who know exactly who I'm talking about. وبعض منكم قد يعرف من هو الذي يتكلم عنه. And when I first met Pastor Richard Raya, he told me, "Oh, I used to work with this pastor." وعندما قابلت باستور ريتشارد رايا قال نعم لقد عملت واشتغلت مع هذا الخادم. Pastor Jihad is the pastor of the True Vine Church in Zakle. هو القسيس بتاع كنيسة ترو فاين الكرمة الحقيقية. Which in its building today is a large church. والمبنى تبعها هو مبنى عظيم. But he said to me, it was not always large. هو قال لي إنه لم يكن هكذا، لم يكن كبيرا بهذا الشكل. In fact, we started out very, very small. في الحقيقة لقد بدأنا صغيرين جدا. And he said this church grew in stages. هذه الكنيسة نمت في مراحل. From like that. And all of the pressures that we faced on our knees in prayer. وكل الضغوط التي واجهناها بينما ركبنا راكعة. And Pastor Jihad said, I spent many hours over the years talking to God in prayer on behalf of this church. قال باستور جهاد إنه هو قضى سنوات عديدة يصلي من أجل هذه الكنيسة. And God enabled us to grow. الرب قدرنا ومكننا من أن ننمو. And now He has given us this big building. والآن أعطانا هذا المبنى الكبير. And so we went to prayer asking God, now that you've given us this big church, why are we here? What is it we are to do? ثم توجهنا إلى الرب بسؤال أعطيتنا هذا المبنى الآن ماذا تريد منا أن نفعل؟ And he said, the next thing that happened was an influx of thousands of refugees from Syria. وما حدث بعد ذلك هو فيضان من آلاف اللاجئين السوريين من سوريا. Coming across the mountains into Lebanon. عابرين الجبال إلى لبنان.
And just last year when I was there, the last visit, they said that 1 in 4 people in Lebanon is a refugee. وفي زيارتي الأخيرة إلى لبنان عرفت أن 1 من كل 4 هناك هو لاجئ. And I often thought, what would happen in Canada if 1 in 4 of us were refugees, not able to work in that society? وسألت نفسي ماذا يحدث لو كان 1 من كل 4 هنا في كندا هو لاجئ. It would be an incredible challenge. هذا تحدي عظيم لنا إذا حدث هذا. This is the challenge they face there. هذا هو التحدي الذي يواجهونه هناك. Many of these refugees live in tents. عديد من اللاجئين يعيشون في خيام. And there are incredible challenges for them. وهناك تحديات عظيمة. Officially, they're not allowed to work. رسميا من الجهة الرسمية لا غير مسموح لهم بالعمل. The children have nowhere to go to school. الأطفال ليس لديهم أي مدرسة يذهبوا إليها. And they are in tremendous need. وفي احتياج شديد. But there are 50 churches in Lebanon who have decided to try and minister to these people. وهناك فقط 50 كنيسة في لبنان يستطيعوا أن يخدموا هؤلاء الناس. And these churches provide food for 600 families. هذه الكنائس توفر طعاما ل600 عائلة. That's an incredible challenge, isn't it? هذا تحدي خطير. Do you think Emmanuel Church, given the entire community of Emmanuel Church, could they look after 600 families every week in food? إذا نظرنا إلى إمكانيات إمانويل تشيرش هنا، هل تعتقد أن لديهم الإمكانيات أنهم يوفروا احتياجات 600 عائلة؟ But God has provided resources for these churches in order to do this. لكن الرب يعطي الخير والإمكانيات لهذه الكنائس لتقوم بهذا. And every one of these 50 churches in Lebanon, these are evangelical churches, are looking after 600 families, providing food for them every day. وكل كنيسة هناك تلبي احتياجات 600 عائلة. Then they realize there's a tremendous need for the children. الآن فجأة وجدوا أن هناك احتياجات خاصة للأطفال. These kids have nothing to do all day. هذه الأطفال ليس لديهم أي شيء يعملونه طوال اليوم. And as you probably know, most of the Syrian families have a large number of children. وقد أنتم تعلمون أن العائلات السورية لهم أطفال عديدين. Most of the families that I visited had either 6 to 8 kids. معظم العائلات عندهم من 6 إلى 8 أطفال. One of the mothers said to me, أحد الأمهات قالت: when I lived in Syria, I was never allowed to go to school because I'm a woman. عندما عشت في سوريا لم يسمح لي بالدخول إلى مدرسة لأني امرأة. But now my daughters are going to school at the True Vine Church. ولكن الآن أطفالي يذهبون إلى المدرسة في كنيسة الكرمة الحقيقية. And when they come home, they teach me what they're learning. وعندما يأتوا إلى البيت يشرحون لي ما تعلموه في المدرسة. So mother is learning because the kids are able to go to school. الآن الأمهات يتعلمون لأن أطفالهم This is one class at True Vine Church. هذا هو فصل في كنيسة الكرمة الحقيقية the True Vine Church. They have 50 kids that come in the morning. 50 طفلا يأتون في الصباح. Another 50 refugee children come in the afternoon. 50 آخرون من الأطفال اللاجئين يأتوا بعد الظهيرة. So each of these churches is trying to work on helping 100 kids. كل كنيسة منهم يعملوا مع أو يرعون 100 طفل. And these are from what we would call first grade to fourth grade, the elementary grades. وهؤلاء في السنة الأولى إلى الصف الأول إلى الصف الرابع. And they teach them mathematics and science.
يعلمونهم الحساب والعلوم. They teach them Arabic يعلمونهم اللغة العربية and English. واللغة الإنجليزية. And it's in the English classes when they tell them about Jesus. وفي الفصل الذي باللغة الإنجليزية هناك يعلمون أو يسمعون عن يسوع. And teach them to sing Christian choruses like you just heard. ويعلمونهم الترانيم التي سمعتها الآن. This was a group of fourth graders singing that I recorded. هؤلاء هم من الصف الرابع الذين تم التسجيل لهم. And they were singing, Lord, I lift your name on high. ويقولون لقد رفعت يا رب رفعت اسمك عاليا. And most of these are Muslim children. معظمهم أطفال مسلمين. One third grade teacher told me a story that I never forgot. مدرس الصف الثالث قال لي قصة لا أنساها. She said one day we had a boy in the class who professed that he wanted to follow Jesus. هذه المدرسة قالت أنه في يوم من الأيام هذا الطفل طلب أن يؤمن بيسوع المسيح. And like most of the kids, he came from a Muslim family. وهذا يمثل معظم الأطفال الذين أتوا من عائلات إسلامية. The next day he came to school and said, "Oh, my father was very angry when he found out that I want to be a Christian." اليوم التالي جاء إلى المدرسة وقال أن أبي كان غاضبا جدا لأن عندما علم أني أريد أن أكون مسيحيا. Then he beat me. وضربني. But the little boy said, "But I love my father." لكن الطفل الصغير قال إني أحب أبي. And I want to ask the class to pray for my father. وأريد أن أسأل الفصل أن يصلي من أجل أبي. So every morning, this was a morning class. Every morning, this class prayed for this boy's father. كل صباح هذا الفصل يصلي من أجل أبو الطفل. 2 weeks later, أسبوعين بعد ذلك the father came to see the teacher. جاء الأب ليرى المدرسة. At first, she was very, very nervous. في الأول كانت عصبية جدا. She thought he might be very angry about what had happened with his son. شيء اعتقدت إنه هو هيبقى غضبان جدا على اللي حصل لابنه. But the father said to her, لكن الأب قال لها "I need you to help me." أريد أن تساعديني. For 3 nights in a row, لمدة 3 ليالي. I have had a dream about the man in white. حلمت بمان and wife. The man in white. حلمت برجل يرتدي ثياب بيضاء. And he said his name is Jesus. قال إن اسمه يسوع. What am I supposed to know about this man in white? ما هو المفروض أن أعرفه عن هذا الرجل الذي يرتدي الثياب البيضاء؟ The teacher took this opportunity to share the gospel with this man. المدرسة انتهزت هذه الفرصة لمشاركتي معي بالإنجيل. And today that whole family are followers of Jesus. اليوم العائلة كلها يتبعون يسوع المسيح. Just one story out of many. هذه قصة من قصص عديدة. And it's amazing what God is doing today. إنه لشيء عجيب ما يفعله الرب اليوم. And Pastor Jihad made this statement to me. باستور جهاد ذكر هذه النص. He said, "This is no exaggeration." ما أقوله لك هو ليس في مبالغة. But thousands of Syrian refugees are coming to faith in Jesus Christ. إن آلاف من اللاجئين السوريين يأتون إلى الإيمان بالمسيح. He was talking about Lebanon and all the different refugee camps that he knows about. كان يتحدث عن لبنان وكل مخيمات اللاجئين التي يعرفها. But he said literally thousands are coming to faith in Jesus because the light of the gospel has been shown to them through these fragile jars of clay. ولكنه قال حرفيا انه آلاف يأتون المسيح بسبب هذا النور الذي يخرج من هذه الآنية الهشة. And so what is the principle that I took from my time with him? ما هو الدرس الذي تعلمته من الوقت الذي قضيته معه؟ We experience the power of God when we engage in persistent prayer. نحن نختبر قوة الله عندما نصلي بلجاجة. Especially prayer for the harvest.
that people will come to faith in Jesus. على الأخص الصلاة من أجل الحصاد، أن يأتي الناس إلى يسوع. This church was born in prayer. هذه الكنيسة بنيت بالصلاة. It ministers on the basis of their prayer. تخدم على أساس الصلاة التي ترفعها. And they are still praying that God will bring a harvest of people to himself through their ministry. ولا زالوا يصلون أن الرب يجلب كثيرين الحصاد، يجلب حصادا كثيرا إلى خدمتهم. We experience the power of God when we're involved in persistent prayer. نحن نختبر قوة الله عندما نصلي صلاة دائمة ومستمرة بلا جدل. Persistent. Let me show you two young ladies who have another experience. دعني أقدم لكم سيدتين لديهم هذه الخبرة. This is Mariam and Marzieh from the country of Iran. مريم and Marzieh. مريم هم من إيران. They were Muslim young ladies in Iran. كانوا سيدتين مسلمتين. Who came to faith in Jesus. أتوا إلى الإيمان بالمسيح. And they have an incredible story. لديهم قصة عجيبة. They began, as soon as they came to Jesus, they began to share their faith with their fellow citizens in Iran. حالما أتوا إلى المسيح بدأوا يشاركون قصتهم واختبارهم مع الناس في إيران. And there are ministries like Open Doors that I worked with for many years who have provided Bibles for people who need them in the country. وهناك هيئات كرازية التي أعمل معها يوزعون أناجيل على الناس. So these two young ladies would carry Farsi New Testaments in their backpack. So هؤلاء السيدات يحملون في الباك باك في الشنط خلف ظهرهم يحملون الإنجيل الفارسي. Everywhere they go, they meet people and they try to talk to them about Jesus. أينما يذهبوا يقابلوا الناس يكلمونهم عن يسوع. And when they leave that person, when they're saying goodbye to this person, عندما يتركون هذا الشخص عندما يقولوا مع السلامة, they say to them, I have a New Testament in my backpack. Would you like to have one? يقول لهم أنا لدي إنجيل في الشنطة من خلفي أتريد إنجيلا؟ They said in 3 years that they were able to do this ministry before they were arrested and put in prison. Did this for 3 years. فعلوا هذا لمدة 3 سنوات قبل أن يوضعوا في السجن. فعلوا هذا. They had only one person ever say, no thank you, I don't want your New Testament. كان هناك شخص واحد هو الذي قال لا أريد إنجيل. But in 3 years, 20,000 people said, yes, I would love to have a New Testament. ولكن في السنوات الثلاثة 20,000 قالوا نعم أريد أن أحتفظ بالإنجيل. 2 young ladies in a very restricted society. سيدتين في مجتمع منغلق ضد التبشير. In 3 years' time, في 3 سنوات. They give out 20,000 New Testaments to people. وزعوا 20,000 إنجيل في هذه ال3 سنوات. Do you know anybody in Canada who has done that in a free society like we live in? هل تعلم عن أي شخص في هذا المجتمع الحر في كندا التي نعيش فيها؟ هل تعلم أي شخص فعل هذا؟ I don't know anyone in my country who has done that so far. لا أعلم أي شخص في بلدي فعل هذا من قبل. As you know, Iran is a very restricted society, being a Muslim theocracy. تعلمون أن إيران بلد منغلق تماما لأنه له فلسفة دينية. But missiologists, people who keep track of growth of the church around the world, ولكن الناس الذين يتتبعون نمو الكنائس حول العالم, they have assessed that Iran has the fastest growing church in all the world. كان تقديرهم أن إيران هو أسرع معدل نمو لكنيسة في العالم. Every year, Iran's church grows by about 20%. كل سنة التعداد المسيحي في إيران يزيد 20%. I hate to tell you what the statistic is in Canada. أنا لا أحب
أن أخبركم عن الإحصائيات في كندا. It is not even 1%. لا تصل حتى إلى 1%. But in Iran, on a percentage basis, they have the fastest growing church. لكن في إيران على حساب النسبة المئوية هم أسرع كنيسة في النمو. But when you meet people like Mariam and Marzieh, you say, well, it's no wonder. لكن عندما تقابل سيدتين مثل مريم ومارزي سوف تقول يا للعجب. It's no wonder the church is growing so fast when you are that bold and sharing God's word with other people and taking risks like these two young ladies did. ليس من العجيب أن تنمو كنيسة مع هؤلاء السيدات الذين قاموا بعمل شجاع وعمل جريء. But you also probably know the authorities in Iran are very upset about the growth of the church. وتعلمون أيضا أن السلطات في إيران غاضبين جدا عن نمو هذه الكنيسة. And they're trying to come against it. ويحاولون أن يهاجمونها أو يأتون ضدها. So after 3 years, Mariam and Marzieh were arrested. بعد 3 سنوات قبض على مريم ومارزي. And put in the most notorious prison in Iran. ووضعوا في أشد السجون من ناحية السكيورتي في إيران. Called Evan Prison. هذا السجن يسمى إيفان بريزون. And they spent almost 1 year in that. قضوا حوالي سنة في هذا السجن. Living in the women's section. عاشوا في قسم السيدات. Under incredible pressure. تحت ضغط مهول. And the number one thing that the authorities wanted. شيء واحد أرادته السلطات. Was for them to return to Islam. هو أن يعودوا الاثنين إلى الإسلام. They weren't even there because they had planted 2 or 3 churches. لم يكونوا هناك لأنهم عملوا كنيستين أو 3. Or because they had given out 20,000 New Testaments. ولا لأنهم وزعوا 20,000 إنجيل. The main thing the authorities wanted was for them to come back to Islam. الشيء الرئيسي الذي تريده السلطات منهم أن يعودوا إلى الإسلام. And if they said yes, they would be released immediately. وإذا قالوا نعم سوف يطلقوا سراحهم. But these gals refused to say yes. هؤلاء السيدتين رفضوا. And so they suffered very severely for 1 year in that terrible prison. لذلك عانوا من الآلام في هذه السنة في هذا السجن. And they were finally released after a year because of international pressure that was put on the government. وأخيرا أطلق سراحهم بسبب الضغط الخارجي من الدول الخارجية. And they wrote a book about their experiences. كتبوا كتابا عن اختبارهم. Called Captive in Iran. وكتبوا هذا الكتاب Captive in Iran. It's an excellent story. يعني مأسور في إيران. And you get a real sense of the church and the growth of the church in the country through their personal story. وتحسوا بعظمة النمو من القصص التي يقولون في هذا الكتاب. And in their book they make this statement as a conclusion. في كتابهم هم يعلنون عن كتبوا بيانا في الكتاب عن إيمانهم. And they reveal in their story what fragile jars of clay they were. وكشفوا في قصتهم كيف كان إناءهم هشا. And what pressures they lived under. والضغوط التي عاشوا تحتها. But they said, for all the experiences we've gone through, we would never have missed it for anything. ولكن بالرغم من كل هذه الآلام لم نكن آسفين على هذا. They said it's been our honor to serve Jesus in this society. كان شرف لنا أن نخدم يسوع في هذا المجتمع. To take up our cross and follow him. ونحمل صليبنا ونتبعه. Wherever he leads us. أينما يقودنا. So what do we learn from Mariam and Marzieh? فماذا نتعلم من مريم ومارزي؟ We learn that serving God faithfully, even in the hard times, is how we can experience his power. نتعلم أن خدمة الله في الأوقات الصعبة هي الطريق أن نختبر قوة الله. Serving God even in the hard places and the hard times, we can experience his power. خدمة الله في الأوقات الصعبة في الأماكن الصعبة
هذه هي الطريقة التي نختبر بها قوة الله. In Canada, we have it easy compared with the rest of the world. في كندا يعني سهلة، الأمور سهلة بالمقارنة لبقية العالم. And yet these young ladies were willing to serve God even in the hard places. ومع ذلك هؤلاء السيدتان خدموا المسيح في أماكن صعبة. One more example. مثال آخر. And for this example, we go to the country of Iraq. وفي هذا المثال نذهب إلى العراق. Specifically northeast Iraq in Kurdistan. على الأخص في شمال شرق العراق في كردستان. And I want to share with you the story of Shirzad. وأريد أن أقدم لكم قصة شيرزاد. A young Muslim man. شاب مسلم. Who was not really a very faithful Muslim. ولم يكن مسلما ملتزما. Like people in Canada, more interested in earning money than in sharing or living his faith. وكان كباقي الآخرين هو ذاهب يحب أن يعمل مصاري عن إنه هو يشارك بدينه. But he had a very good job. وكان لديه وظيفة مرموقة. He made lots of money. صنع أموالا عظيمة. He worked for the telephone cell phone company. عمل لشركة الموبايلات. And he was a troubleshooter. وكان يبحث أو يعالج أو يصون الأعطال. One day there was a problem on one of the cell phone towers. في يوم من الأيام كان هناك عطلا في أحد أبراج الموبايل فونز. Not the kind of work he normally did. ليس هذا العمل الذي يعمله دائما. But he was the only one in the area. لكنه كان الشخص الوحيد المتوفر في هذا المكان. His boss told him, "You climb up the tower and fix this problem." رئيسه قال له تسلق هذا البرج وأصلح هذه. عندما انتهى. When he finished fixing the problem on the cell phone tower. عندما أصلح العطب في برج الاتصالات. He looked down. نظر إلى أسفل. There was a whole group of young men holding rifles, pointing at him. وينظر مجموعة من الناس يحملون المسدسات. Saying, "Come on down." قالوا له انزل. And they were ISIS soldiers. وكانوا جنود ISIS. They knew he was probably Muslim. That was not the issue for them. هم قد يعرفوا أنه هو مسلم لكن ليس هذا هو الأمر. They needed money for their cause. هم عاوزين فلوس مصاري علشان يخدموا قصدهم. And they figured if they took him captive, they could demand a ransom for his release and make lots of money. وتخيلوا أن إذا أخذوه رهينة قد يحصلوا على أموال عندما يطلقونه. So they took him to a private home. أخذوه إلى منزل خاص. Where they then beat him up really badly. ضربوه ضربا قاسيا. And then they brought him a telephone. وجابوا له تليفون. And he said, "May I call my wife?" فقال أنا هل ممكن أتصل بزوجتي؟ She doesn't know where I am. هي لا تعلم أين أنا. And they said, "No, you can't call your wife, but you're to call your boss." قالوا له لا تتحدث مع زوجتك، تحدث إلى رئيسك. You tell your boss we want this many $1 million. قل لرئيسك نحن نريد هذه الملايين. And here's where he's to take the money, and then we will release you. ويترك على أنه يترك هذه الملايين يضعوها في هذا المكان وبعد كده نتركها. Shirzad was able to talk to his boss in his Kurdish dialect. شيرزاد كلم رئيسه باللغة الكردية. These ISIS soldiers only spoke Arabic. جنود داعش يتكلموا العربية فقط. So in Kurdish, he said to his boss. قال لرئيسه باللغة الكردية. Boss, whatever you do, don't give them any money. يا رئيسي إذا يعني لا تعطيهم أي مصاري. They are going to kill me anyway. سوف يقتلونني على أي حال. So you will waste your money if you try and give them what they want. سوف تفقد فلوسك إذا أعطيتهم هذه الفلوس. Just tell my wife that I love her. قل لزوجتي إنني أحبها. And he hung up the phone. ثم أغلق التليفون. When the ISIS soldiers realized what he had done. عندما تبين لداعش ما فعله. They now beat him up really badly. هم استمروا في ضربه ضربا. He said he was
bleeding profusely. He was Bleeding. كان يدمي بطريقة غريبة، دم ينزف يعني. They tied him, chained him to the wall, قيدوه على الحائط، ربطوه، put a blindfold around his eyes, أغموا أعينه a gag in his mouth, وأغلقوا فمه and left him there to die. وتركوه ليموت. Shirzad was convinced that by the next morning he would be a dead man. كان شيرزاد مقتنعا أنه سوف يموت على الصباح. In the middle of the night, في وسط الليل suddenly he sensed a bright light coming toward him. أحس بضوء بارع يأتي نحوه. He could sense this light even through the blindfold that he had on his eyes. رأى هذا النور بالرغم أن عينه مغطاة ومغماة. And he realized that somebody was standing right beside him. وأحس أن شخصا يقف بجانبه. And a voice spoke to him in Kurdish. وصوت يتحدث إليه باللغة الكردية. And the voice said, Shirzad, I am Jesus. الصوت يقول يا شيرزاد And أنا يسوع. I have come to set you free. لقد أتيت لأطلق سراحك. He unchained him from the wall. He unchained him from the wall. هذا الشخص أحل قيوده. And took off his blindfold and took out the gag. أزال الغمامة من على عينه ومن على فمه. And Shirzad said all he could see was just a bright light. شيرزاد يقول أن كل ما رآه هو فقط نور لامع. But a hand led him and took him right out the front door. وقاده أخذه إلى الباب الخارجي. Shirzad looked to the right where his captors usually hung out. شيرزاد نظر إلى يمينه حيث يرقد جنود داعش. For some reason they were in the middle of a fight together. لسبب ما كانوا يتحركون مع بعض. They weren't watching the door. ما كانوش يلاحظون يراقبون الباب. And Jesus walked him out to the street and said, "Go this way." ويسوع قاده إلى خارج الطريق وقال له اذهب إلى هذا الاتجاه. And he disappeared. واختفى. A car came along, جاءت سيارة picked him up, التقطته and said to him, "Oh, you smell like death. وقالوا له أنت تشم رائحتك مثل الموت. I'm going to take you to a hospital." سوف نأخذك إلى المستشفى. And Shirzad said, "Great, but can I use your cell phone while we're driving?" شيرزاد سيد كان ممكن أستعمل التليفون بينما أنتم تأخذوني. And he phoned his wife. وتحدث مع زوجته. When she heard his voice, she wouldn't even let him talk. وعندما سمعت صوته لم تتركه يتكلم. She said, "Shirzad, Shirzad, شيرزاد 3 nights ago, I had a dream. 3 ليالي سابقة جاني حلم. And in my dream, Jesus came to me. وفي هذا الحلم جاء يسوع إلي. And he said, in 3 days, I'm going to release your husband from his captivity." وقال لها في 3 أيام سوف أطلق سراح زوجك. And he said, "Well, that's exactly what Jesus did." قال لها هذا بالضبط ما فعله يسوع. They took him to the hospital. أخذوه إلى المستشفى. It took many months for him to recover from his beating. وأخذت عدة أشهر حتى يفيق من الجروح ويشفى من الجروح. But he told everybody in the hospital how Jesus had released him from his captivity. قال لكل فرد في المستشفى كيف أطلق يسوع سراحه. There was one Christian doctor in the hospital. كان هناك طبيب مسيحي واحد في هذه المستشفى. The doctor said, قال الطبيب "Shirzad, you need to be quiet. They will kill you if you keep talking like that." شيرزاد لا تتحدث سوف يقتلوك. And that's when Shirzad made this statement. ولهذا السبب كتب شيرزاد هذه السطور. And this story is in a book called Fleeing ISIS, Finding Jesus. هذه القصة is الهروب من ISIS واللقاء مع يسوع. And Shirzad said, "No, I am not afraid. قال شيرزاد بصوت عالي لا أنا لست خائفا. I was almost dead and Jesus released me. كنت ميتا وأطلقني المسيح يسوع. If he wanted me dead, he would have just left me there. إذا أرادني أن أموت لكان قد تركني. But he didn't. لكنه لم يتركني. So from now on, let everybody know that I am not a Muslim. من الآن فصاعدا
ليعلم كل فرد أنني لست مسلما. I'm a believer. إنني مؤمن. Jesus is my life. يسوع هو حياتي. I'm going to follow him and talk about him. سوف أتبعه وأتحدث عنه. He's my food. هو طعامي. He's my water. هو مائي. He's my blood. هو دمي. He's my everything. هو كل شيء لي. And this is the story of Shirzad. كانت هذه قصة شرزاد. Within his first year after being released from the hospital, في خلال السنة الأولى بعد إطلاق سراحه من المستشفى, he led 70 other Muslims to faith in Jesus Christ. قاد 70 آخرين من المسلمين في الإيمان بيسوع المسيح. Of course, he had an incredible story to tell them. بالطبع كان له قصة عجيبة يقصها عليها. But he let nothing stop him from sharing the light of the gospel that was in his fragile jar of clay. لم يدع أي شيء أن يوقف هذا النور الخارج من الإناء الخزفي الهش. No matter what pressures it would bring in. بغض النظر عن أي ظروف. So let me recap. دعني ألخص. What are the principles that we've just seen for experiencing the power of God? ما هي الدروس التي نراها من اختبار قوة الله؟ From Pastor Jihad Haddad, we see that persistent prayer for the harvest enables us to show the power of God in our life. من الأخ جهاد حداد نعلم أن الصلاة بلجاجة المستمرة هي الطريق لكي نختبر قوة الله. Mariam and Marzieh show us that if we serve God faithfully, even in the hard times, we can experience His power. مريم ومرزا قالوا إنه عندما نخدم الرب بأمانة في الأوقات الصعبة نحن نختبر قوة الله. And Shirzad shows us that if we are bold in our witness for Jesus, we experience the power of God. أما شرزاد فيقول أنه إذا حدثنا وبشرنا بقوة وبجرأة ونعلن إيماننا بجرأة فنحن نختبر قوة الله. And brothers and sisters, it's the same for you and me. أخوتي وأخواتي هذا بالنسبة لنا هو نفس الشيء. We too have the light of the gospel as a treasure. نحن أيضا لدينا نور الإنجيل الذي هو كنز. Contained in these fragile jars of clay. منغلق داخل هذه محتوى داخل هذه الآنية الخزفية الهشة. So that the power of God can be revealed through our life and ministry. حتى أن قوة الله يمكن أن تظهر من خلال خدمتنا. These are three principles that enable us to experience that kind of power. هذه ثلاثة أساسيات تجعلنا نختبر هذه القوة قوة الله. Let's thank God together for that. دعنا نشكر الرب معا بهذا. Father in heaven, we thank you for your life given to us through Jesus Christ. أبانا السماوي نشكرك على النور الذي جاءنا من يسوع المسيح. And for these fragile jars of clay that you have created. وعن من أجل هذه الآنية الهشة التي صنعتها. Thank you for your power that can be revealed through these jars of clay. نشكرك على هذه القوة التي تظهر من خلال هذه الآنية. No matter what pressures we go through. بغض النظر عن أي ضغوط نمر خلالها. And we thank you for these paradoxes that we see Paul sharing in our scripture today. ونشكرك من أجل هذه العجائب التي تتحدث عنها بولس في الإنجيل هذا الصباح. No matter what Satan throws at us. بغض النظر مهما ألقى الشيطان في طريقنا. Your power within us can overcome. قوتك في داخلنا تستطيع أن تغلب. Lord, give us the strength and the desire. اعطينا القوة والرغبة. Reveal your power in our lives each day. لأن تكشف عن قوتك فينا كل يوم. And thank you for these wonderful examples. ونشكرك على هذه الأمثلة العظيمة. Pastor Jihad and his team in Lebanon. باستور جهاد وفريقه في لبنان. And Marziam and Marzieh and their friends in Iran. مرزيم المرزية وأصدقائهم في إيران. And Shirzad and his friends in Iraq. وشرزاد وأصدقائه في إيران. Thank you for the power you've shown in their lives. نشكرك على القوة التي أظهرتها
في حياتهم. And we pray you would give us those same experiences. ونطلب ونصلي أن تعطينا نحن هذه الاختبارات. As we trust you. لأننا نثق فيك. To deal with the pressures we face. أنك تتعامل مع هذه الضغوط بإيماننا. In a way that will reveal the power of God. بطريقة تنكشف فيها قوة الله. Amen and amen. آمين. God bless you.